Nunatta karsia aalisarnikkut iluanaaruteqarnerusariaqarpoq. Taamaattumik aalisarnermut nutaamik Naalakkersuisut akitsuusersuisalernissamik Inatsisartunut siunnersuuteqarput. Tamannali aalisariutaatilinnit isumaqatigineqanngilaq. Rent teknisk, ja, men så Teknikkikkut akiliinerusalissaagut, politikkikkulli isertitakinnerulernissarput sulissutigaat, taava akiliutissagut ikiliartuinnassapput. Aamma allanik ilanngutassiassaqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtariaqasarput aallarniutigissavarput, tassa nunatta karsia aalisarnikkut iluanaaruteqarnerusariaqarpoq, taamaattumik Naalakkersuisut aalisarnermut nutaamik akitsuusersuisalernissamik Inatsisartunut siunnersuuteqarput. Siunnersuut akuerineqassappat nunatta karsia 50 millioner koruuninik aappaagu 2018-imi isertitaqarnerunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Akitsuutillu ima isikkoqassapput. Akitsuussiinissamut siunnersuut Kalaallit Nunaanni aalisarnermi pisarineqartut isumalluutinik atuinermut akitsuummik taaguuteqarpoq. Aalisakkat kiilumut ullumikkut aalajangersimasumik akitsuusersorneqartarput. Siunnersuullu akuerineqassappat tunisat nalingisat procentiinik akitsuusersuisoqartalissaaq. Assersuutigalugu aalisagaq kiilumut 12 koruuneqarpat 5 procentimik akitsuuserneqassaaq. Aalisakkallu kiilumut akii qaffasippata akitsuut aamma qaffassaaq. Akitsuutillu qaffasinnerpaaffissaa 17 procentiussaaq aalisagaq kiilumut 29 koruuneqarpat. Aalisakkap nalingata kiilumut 12 koruuni ataappagu taava kiilumut 20 euromik akitsuuserneqassaaq. Nutaamik akitsuusersueriaaseq aalisarnikkut nunatta karsiata iluanaaruteqartassaaq aalisartunulli pissutsit ajornerulissasut sulisitsisut peqatigiiffianni aalisarnermik inuussutissarsiortunit oqaatigineqarpoq. Nunatta karsia 50 millioner koruuninik iluanaaruteqarnerussasoq naatsorsuutigineqartoq. Imarsiornermi akissarsiat 14 millioner koruuninik apparnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Rent teknisk, ja, men så Teknikkikkut akiliinerusalissaagut, politikkikkulli isertitakinnerulernissarput sulissutigaat, taava akiliutissagut ikiliartuinnassapput. Aalisarnikkut aningaasanik piumasaqarneruniarlutillu aalisartullu atugaannik aaqqiinianngitsut Henrik Leth isumaqarpoq. Hvis vi skal betale en meget stor afgift. Akitsuutinut akiliingaatsiartassagutta taava atugassarititaasut pitsaanerpaasariaqarput, taamali ittoqanngilaq. Nutaamillu akitsuusersuisalernissamut siunnersuut Inatsisartunit akuerineqassappat nunatsinnut aningaasatigut annaasaqaataassasoq Henrik Lethip ernummatigaa. Grønland taber penge på den fiskeripolitik. Aalisarnermut politikki atuuttoq pissutigalugu Kalaallit Nunaat aningaasanik annaasaqassaaq. Akitsuutissallu pissutigalugit 80-ikkut naaneranitut ilisinnaavugut, tassa aalisarneq akiliisinnaajunnaarsinnaavoq, pisassiissutit annikippallaarneratigut akitsuutillu angivallaarnerisigut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede maanga studiamut aggersarsimagaluarparput apererusullugu sooq aalisartut atugarliornerulernissaannut siunnersuuteqarsimanersut. Ualilluinnartorlu Aqqaluaq B. Egede nalunaarpoq ullumikkut pisinnaanani. Imigassaq pillugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisunit atuutsinneqalissappat Nuummi pisiniarfissuit marluk aningaasarsiornerisa ajorseriarnissaannik kinguneqassasoq pillugu Nuummi Brugseni aamma Pisiffik tallimanngormat akerliussutsimik takutitsipput. Tamannali peqqissutsimut naalakkersuisup Agathe Fontainep isumaanik allanngortitsinngilaq oqarluni inatsisissap nutaap meeqqat inuiaqatigiillu peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat anguniarneqarmat inatsisissatut siunnersuut tunuartinneqarnavianngitsoq. Inatsisissatut siunnersuummi imigassat aalakoornartortallit pisiniarfinni nioqqutaasut assiaquserneqartassasut ilaatigut siunniunneqarpoq. Tamannarpiarlu nunat tamalaat peqqissuseq pillugu suliniaqatigiiffissuanit WHO-mit inassutaasoq Agathe Fontainep siunnersuuteqarnermini aallaavigaa. Imigassaq sammiinnerallassavarput. Nunatsinni imigassaq pillugu inatsisinik nutarteriniartugut aalakoortut pillugit danskisut oqariartaaseq Grønlænderstiv immaqa kalaallisut kalattut aalakoortumik oqaatigineqarsinnaasoq pisortatigoortumik Danmarkimi tallimanngormamiit oqaasinngortinneqartoq Det Danske Sprog- og Litteraturselskabet taama aalajangiisimasoq TV 2 Danmark allappoq. Grønlænderstivip pisortatigoortumik oqaasinngortinneqarneranut atatillugu nassuiaammi allassimavoq oqariartaaseq Grønlænderstiv ammut isiginninnermik tunngaveqartoq qangarnisanngorsimasorlu, ilaatigullu aamma allaaserineqarluni Kalaallit Nunaanni imigassamik atuineq ukiuni 20-ni kingullerni appariartuinnavissimasoq. Grønlænderstivip pisortatigoortumik oqaasinngortinneqarnera Danmarkimi kalaallit peqatigiiffiisa kattuffiannit inuimit isornartorsiorneqarpoq. Ingerlaqqitsinnata naqqiuteqassaagut. Imigassaq pillugu inatsisissami nutaami tallimanngormat Qanoruumi ilanngutatsinni oqaatigaarput imigassat akillisanngorlugit tuniniaqqusaajunnaarnissaat siunniunneqartoq. Tamannali ilumuunngilaq. Tamannami siunnersuutigineqaraluartoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni oqallisigineqarnissaanut inatsisissatut siunnersuumiit tamanna peerpaat. Ilanngutassiatsinni aamma oqaatigaarput imigassanik aalakoornartortalinnik pisiniarfinni nioqqutissanik allanik assiaqusersuineq ingerlanneqassasoq inimik immikkoortumik pilersitsinikkut. Imigassarli pillugu inatsisissami allassimavoq assersuilernissaq qanoq ittoq pisiniarfinnit atorneqartassanersoq pisiniarfiit namminneq aalajangertassagaat. Maligassiuisut 2017 arfininngormat toqqaannartumik Ilimmarfimmiit KNR TV-kkut aallakaatinneqarnerani timersornerup silarsuaani maligassiuisut nersornaaserneqarput. Sungiusaasuattut tassa toqqarneqartoq Birgit Danielsen Nuummi utoqqaat timersoqatigiiffianni Qeersaani ukiuni arlaqalerluni sungiusaasoq. Timersoqatigiinni ukiup aqutsisuattut tassa aqutsillammattut nersornaaserneqarpoq Jan Andreasen Tasiilaq. Jan Andreasen Tasiilap timersortarfiani pisortaavoq, pisortaanermi saniatigut suloqartartunut, volleyballertartunut kiisalu qajartortartunut suleqataalluni. Ukiup timersullammaatut toqqarneqarpoq nerrivimmi arsaarartartoq Ivik Nielsen. Kalaallit Nunaanni nerrivimmi arsaarartarnermi kuultinnattarnermi saniatigut Danmarkimi nerrivimmi arsaarartartut pitsaanerpaat ilagalugu. Maligassiuisut 2017 KNR TV-kkut toqqaannartumik arfininngormat aallakaatinneqarmat mittarfeqarfiit suliffeqarfik Eqeersimaartoq 2017-itut Naalakkersuisunit toqqarneqarpoq. Sulinermilu aalanerunissaq anguniarlugu mittarfeqarfiup allaffeqarfiani majuartarfiit sulinerup nalaani atorluarneqartarput. Mittarfeqarfiit suliffeqarfittut Eqeersimaartutut toqqarneqarnerannut tunngavilersuutit ilagaat sulisut peqqinnartumik suliffeqarnissaat taamatullu sulinerup nalaani sulisut pitsaasumik avatangiiseqarnissaat mittarfeqarfimmit aqqutissiuunneqarsimanera. Mittarfeqarfiillu suliffeqarfittut peqqinnartutut anguniagaqarneranni sulisut namminneq piumassutsiminnik sulinerisigut tamanna ingerlanneqarsimavoq. Tamanna pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain ima oqarpoq: Innuttaasut timiminnik atuinerulissappata kikkut tamarmik ikiuunnissaat pingaaruteqarpoq. Tamatumani ilissi mittarfeqarfimmiut allanut suliffeqarfinnut maligassiuisuuvusi. Inuunerup ingerlanerani suliffimmi nalunaaquttap akunnerpassui atorneqartarput. Taamaammat suliffiup peqqinnartumik timimillu atuinissamut periarfissalimmik avatangiiseqarnikkut periarfisseeqataanissaa pingaaruteqarluni Agathe Fontain tunngavilersuivoq. Maanilu tassa studiami pulaartoqaara mittarfeqarfiit sulisuinut pisortaq, tassa sulisoqarnermut pisortaa Bodil Maria Damgaard. Maanga tikilluakuttoorit, pilluakuttooritlu aamma taama toqqarneqarsimanissinnut. Aana. Tassa Bodil Maria Damgaard, qanoruna iliuuseqarassi suliffeqarfittut Eqeersimaartutut toqqarneqartusi? Tassa immaqa siullertut oqaatigisinnaavara, uagut pisortaqatigiinninngaanniit una suliaq aallartissimanngikkippput. Suleqatitta nammineq kajummissusertik aallaavigalugu ataqatigiissaarisuullutillu pilersaarusiortuullutillu sammisaqartitsisuusimapput. Tassa taama iliuuseqarnersi mittarfeqarfinnut sulisunut qanoq sunniuteqarpa? Nuannersorpassuarnik nassataqarpoq. Malunnartumik suliffeqarfitta iluani immitsinnut ilikkarnerulersimavugut, ataqatigiinnerulersimavugut. Taavalu taamatut timerput atorlugu aalasarnerput aallaavigalugu nuannersorpassuarnik aamma misigisaqartarsimavugut. Soorlu uani aatsaannguaq takusarput naapertorlugu tummeqarpassuaqarpusi, tassami suliffeqarfissi quleriit qulingiluaapput tummeqarpassuaqarlutik. Taakkua aamma atortarisi takuagut. Tamassuma suna siunertarivaa? Tassa ulluinnarni aalanerulernissaq siunertaralugu una sammisaqartitsisarneq taanna aallartissimavoq. Aasaanerani sapinngisatsinni silamiittarniarsarisimavugut. Taavalu pinnguartarfiit, arsaattarfiit, silamiit majuartarfiit aamma atorluarniarsaralutigit. Sakkut allat suut atorlugit taamatut sulisussi eqeersimaarnerunissaat, tassa suliffitsialattut atorneqarnissaat qanoq iliuuseqarfigisimavisiuk aamma? Tassa aqutsisuninngaanniit periarfissiisimavugut sapaatip akunnerani marloriarlutik en time sammisaqartitsinerit taakkua ingerlanneqartarsimasut. Taanna uagut tapersersorsimavarput. Aamma uagut isumaqaratta sulisitsisutut, sulisutta peqqinnerulernissaannut tapersersuinissamut pisussaaffeqartugut. Tassa oqarputit sulisut namminneerlutik tamanna aaqqissugareeraat. Suu. Taamatut aaqqissuussinerminni sulisutut qanoq pissarsiaqassappat? Tassa oqaatigereernittuut malunnartumik nuannaarnermik nassataqartarpoq. Silaannarissarsimaneq, allamik saasalaarneq, ilaatigut immitsinnut unammilaartarsimavugut assigiinngitsunik sammisaqarsimagaangatta. Taavalu taanna ataqatigiinnerulernikuunerput taanna aamma erseqqissaaterusuppara. Tassa aamma aallartitsinnata maani oqarputit aamma siunertat ilagigaat sulisut tassami ullut tamaasa aggertarnissaat, suliartornissaat taanna ilissi aamma anguniarsimagissi. Sooruna taamatut anguniagaqartusi? Tassa soorunalimi sulisitsisutut aamma eqqarsaatigisimavarput napparsimasarnerit tamakkua annikillisarusullutigit. Aamma malugisimavarput tamanna angusimallutigu. Kisianni malunnarnerpaasimavoq taanna ulluinnarni nuannaarnermik nassataqarneq taavalu aneeqatigiittarnerput taanna suleqatigiittut akornatsinni nuannersunik nassataqarsimasoq. Ilissimi pisortaqatigiit tamanna qanoq malugisaqarfigaasiuk? Tassa ulluinnarni malugisarparput. Aamma malunnarpoq sulisugut nuannaarlutik eqiingallutik suliartortartut. Aamma taamatut nersornaasinerput nuannaarutigeqaarput soorunalimi tulluusimaarutigalugu assut. Taamatut mittarfeqarfiit suliffeqarfittut eqeersimartutut toqqarneqarnerani aningaasarpassuarnik tassa 25.000 koruuninik akissarsisinneqarpusi. Taakku sumut atorneqassappat? Aalajangiutivinngilarput suli. Kisianni aalajangerparput sammisaqartitsinernut tapiissutitut atorumaarigut. Suli eqqartorluanngilarput. Tassa aatsaat arfininngormat ila una nersornaatigunikuugatsigu. Taamatut aalajangersaanissinni sulisut aamma peqataatissavisigit, taakku aningaasat sumut atorneqarnissaat eqqarsaatigalugit? Ja, soorunalimi. Taakku siuttuullutik aalajangeeqataajumaarput. Bodil Marie Damgaard, qujanarujussuaq maanga pulaartorisinnaagatsigut, ajunngiarisi. Illillu, qujanaq. USA-mi Texasimi oqaluffimmi sapaatiummat aallaasersortoqarmat inuit 26 toqutaapput. Eqqaasissoqarnerani tusaannittut ilagaat Mario Cavazos. Yes, it was an automatic. It's, you know, it was, it paused for a while. It might have Aap, eqqaasuartaat atorneqarpoq. Unikkallariarluni immaqa imassanik immeeqqissimassaaq. Kisianni unikkallariarluni eqqaasilluni aallarteqqippoq. Tassa nalunngisatuakka tusaasatuakkalu taakkuupput. Toqutaasut tallimaniit 72 tikillugit ukioqarput. As a state, we are dealing with the largest mass shooting in our state's history. Naalagaaffitta oqaluttuarisaanerani inunnut aatsaat taama annertutigisumik eqqaasisoqarpoq. Ilaqutariippassuit annaasaqarput, ataatat, anaanat, ernerit panigisallu annaaneqarput. Sutherland Springsimi 400 missaanik innuttaqartumi sapaammi ullaakkut inuit naalagialeruttortut angut pasisaq inuit tungaannut eqqaassivoq. Tamatumalu kingorna biilip iluani toqungasoq nassaarineqarpoq. Texasimi saassussinerup kingorna USA præsidentia Donald Trump qisuariaateqarpoq. Angullu pasineqartoq tarnimigut napparsimasuusoq ilisimatinneqarsimalluni præsident Donald Trumpip oqaatigaa. And I think that mental health is your problem here. This was a Annertuumik tarnikkut napparsimasuuvoq. Pisoq alianaqaaq. Uanilu inuit eqqugaasut pitsaasuupput. Pisorlu uanga isinnit alianarluinnarpoq. Libyamiit qimaasut 588 umiatsiat pullattakkat pingasut atorlugit imaq akullersuaq ikaarniarlugu angalasut annanneqarsimasut AP allappoq. Læger Uden Grænser aamma SOS Méditerranée suleqatigiillutik annaassiniartuupput. Umiatsiap pullattakkap ataatsip kinngunerani inunnik tammartoqartoq ipisimanissaallu naatsorsuutigineqartoq AP allappoq. Qanorli amerlatigisut ajunaarsimanersut ilisimaneqanngilaq. Nuannerneruangaartunik naggasiuteqassaagut, tassa qitittunik naggasiuteqassagatta. Qaqortumi meeqqerivik Tunguusami meeqqat pingasuniit arfinilinnik ukiullit tallimanngorneri tamaasa qitinnermik aliikkutaqartarput. Qiteriaatsit assigiinngitsut sungiusartarpaat ullumikkullu takutitsipput. Meeqqat, aallarteqqilerpara. Meeqqallumi qittarissiivissimarpasipput. Siornatigut angisuukkormiut ukua børnehavertik eqaarsaartarnikuugamik. Kisianni eqaarsaassaarnikuugamik. Tassuuna taarsiullugu illorsuaq tamaat susassaqartinniarlugit taamatut tappattarpugut. Tassa uku angisuukkut sungiusimavaat taamatut taparneq. Ukua vuggestuertik malinnaasarput, ilaa peqataasarput. Angisuukkormiunni qitinnermik nuannarisallit arlaliupput. Pikinnguaq Arnarussorlu qitinnermik nuannarisaqarput. Kina tapparinneriva? Uanga. Dedo arriba. Hombro fruncido. Kiakileraangama, uninngajaavit. Titsivaat. Nipilersuutinilli aalajangersimasunik meeqqanut tulluartunik peqartariaqarpoq. Perorsaasoq nassuiaavoq. Una nipilersuut 2014-imi Mallorcami feriarluta. Feriarfitsinni tappattarami meeqqat. Taava maani tulluartillugu ingerlapparput. Qiteriaatit assigiinngitsut sisamat meeqqerivimmi atorneqartarput. Soorlu qiteriaatit I'm the Music Man, Viu Viu, Tjo Tjo Ua, Hoki Kokilu. Meeqqerivimmilu sulisup nammineerluni qitinnermut ilitsersuutit suliarisimavai. Ilitsersuutaa uanga nammineq sungiusarnikuuara. Filmiliagut malittaravit Mallorcami. Qititsitsisarneq meeqqat ineriartornerannut iluaqutaasoq perorsaasoq nassuiaavoq. Meeqqat aalanerannut taavalu malinnaasinnaanerannut iluaqutaasukuluuttaaq meeqqat. Aamma uagut maanngaanniit meeqqat pattaappagut inequnavipput, tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.